Son las 6 de la mañana. Durante esta madrugada se presentaron varios accidentes de tránsito, por cierto, muy violentos. Uno de ellos es este que usted observa, un camión de carga pesada que quedó prácticamente destruido luego de impactar contra la barrera separadora de carriles. Esto ocurrió en la ruta 32, a su paso por la localidad de Río Blanco, en la provincia de Limón. Pese a lo violento de este impacto y a los daños sufridos por este vehículo, ninguno de sus ocupantes se resultó herido de gravedad. Las autoridades hacen un llamado especial a conducir con mucha precaución. Imagínense el golpe que fue para que este vehículo quedara de esa forma. Accidente, ruta 32.